Motakanwa Rebecca Zablon ase emiaka etano na ebere goika atigeretwe abana batano ebing'werere gose barenge abake mono, nigo amenyire ase obotaka obwere ase ensemo ya Marani, na omosake oito Daniel Ontiri ase oroboti rwa bene rituko ria rero nigo atwariganeirie oroboti inche omotakanwa oyo iga na abana aba iga babeire bakomenya ase obotaka obonene batabwati nonya neki bakoria. Ejumatatu eiche iga ase oroboti rw'obene nomogano bw'omosubati oyo iga korwa ase ekenyoro gi'eitongo ya kabere, ekegotoka ase ewodi ya Marani ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ekaunti ya Kisii. Na nigo twamoboyia egutwa eye iga kobwatekana nobogima amenyerete na aria agendererete goetera. Rebeka Zabulon nomotakano ayio obeire kamenyete bweka nabana batano abwo batigetwe magega magega y'ogokwa kw'omogaka. Zabulon Nyekeri emiaka etano na ebere yaetire magega y'okorwara ase egeka egetambe. Na korwa chingaki echio emechando ekamosoa. Korwa chingaki echio Rebeka nigo abeire kagoetera emechando ao ao egati yabo koborwa eschool fees. Ase abana aba iga endagera, chianga, na enyomba bamenyete nigo egotwa. Chingaki twaika ase enka yaye nigo twagoswa nendagera eyio abana aba iga barenge koria, etabwati amaguta nonye nechumbi aase bakorara boiga togosa. Na abana aba iga abange babo nigo batari na afya engiya kobwatekana nokoborwa kw'endagera. Ase amariga amanene Rebeka nigo asinywa oborwa chinguru chi'ogosangana intwe aria agendererete goetera nabana baye, na ase aria make anyara gwatoka oteba iga. Iga mwane ngotwerwa, timbwati kende nkori, nonya esukuru abana aba bakwenda basariwa, abakobera isiko sukuru mbari gochia. Endagera nkwenda ekonde endagera y'amago, y'amagotoka, ntachieti ekonde tokorara. Tokwana mwasabere toigama embura kegosira twamanya gocha twarara ase nkore egasi. Okogania kore ase enka iga nokonyorera abana endagera. Aase bakorara kwagacherwa enyomba nenchera korigigwa kobakonya baike gotaboria kende nonya nkorwa ase ebirasi. Ase keri buna amatuko amange nigo bagoserigwa na batigara inka kobwatekana noboremerwa bwe school fees. Abamenyi basangana intwe igoro y'omokiobo bw'okobakonya korende baiseirwe. Babeka chinguru kogania kore ase enka iga. Aba nabana abachandegete babwate obokong'u obonene. Mpaka omwana naro oo bono obeire ekeremo okore na omogango otabwati agoikaransera, goetera chinchara, goetera bono obokendu boria inse abana bakorara, enyomba ere egerete pi tobwati kende nonya. Na oboremerwa obonene gaki na abana nonya ne chinde echi bariete amagoro, mbachandegete, gaki nonya nase bakora nonya egento bakwebisia mbabwati, mbabwate emechando ere emenene togosaba eserekari osoe gati ekonye efamiri ase ogwancha kwaino. Ndagera teiyo, tabwati ase akorema isaino aranyore endagera agocha korageria abana aba aye, ekiagera namorigereria inse aa kwaye okwo koigete inse aa. Bono abana aba takobanyara kobarageria. Na ekenyoro roche esitiri ekenyoro kera omonto akwerigeria. Bono karia erigeirie agake, baire abana aba mbakonyara, that is why abana aba bande baansire ko ko koba buna nkoremara bagochia baiboretwe bare abana abaye. Mosubati Rebeka Zabuloni nigo bono atigara akare nokwegena buna onsi nachie gonchoreria. Ne chingaki echio oboria onde bwensi bw'omoyo bw'ogwancha nonya nabarai korwa ase ekaunti ya Kisii. Gwesona gati erio komokonya, nere amenye nabana baye buna abanto bande. Nkorobotire egetaseni kia Getembe ase oroboti rw'abene kera tichirimo korwa iga ase ekaunti ya Kisii. Ritere nengorokwo Daniel Ontiri.